الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك كما أثنيت على نفسك. فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة يعرب بها اللسان أما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان. وأشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله المبلغ عن الله ما أمره بتبليغه من فرضه ونفله، عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد طيب القلوب ودوائها وعافية الأجسام وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله سبحانه وتعالى فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. Hadirin sidang Jumat yang menjadi pilihan Allah Subhanahu wa taala untuk kita sama mengabdikan diri, memasrahkan diri kita kepada pencipta sejati, kepada pengatur alam semesta, kepada yang menggerakkan sesuatu yang bergerak dan tidak ada sesuatu yang bergerak atau terdiam kecuali ketentuan dari Allah. Jadi keberadaan kita di tempat ini adalah ketentuan dari Allah, berarti kita dipilih oleh Allah untuk mendapatkan nikmatnya di dalam mengabdikan diri kita kepada Allah. Dan untuk kita bisa mendengar apa yang bisa manfaat untuk kita, sehingga dari setiap Jumat bertakwa ketakwaan kita, ketakwaan umat semakin bertambah, menebal dan mempunyai keyakinan yang besar kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahimakumullah. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Satakunu fitanun yusbihu ar-rajulu fiha mu'minan wa yumsi kafiran illa man ahyahu Allahu bil ilmi." Akan datang satu fitnah. Beliau menggambarkan fitnah yang akan datang. Yusbihur rajulu fiha mu'minan, di pagi hari seorang beriman kepada Allah, wa yumsi kafiran, akan tetapi di sore hari sudah kufur. Di sore hari sudah keluar dari Islam. Fitnah yang dahsyat. Fitnah yang mengerikan. Dan berapa banyak orang-orang yang terkena fitnah, sebagaimana dikatakan oleh Imam Al-Haddad, ka'annahu 'alal haqqi idh kanu 'alal fitani. Seakan-akan mereka dalam keadaan benar, dalam keadaan yang hak, padahal mereka diselimuti oleh fitnah. Maka berapa banyak manusia-manusia yang tertipu
dengan kemasan indah di dalam ucapan-ucapan, apalagi diiringi dengan ucapan dari ayat Al-Quran dan hadis yang mengesankan mempunyai kekuatan dalil padahal pembelokan dalil, tapi di kalangan awam tidak paham. Maka dari itu Rasul sallallahu alaihi wasallam mengingatkan daripada fitnahnya, dahsyatnya fitnah. Illa man ahyahullahu bil ilmi, kecuali orang yang Allah hidupkan dengan ilmu. Siapa mereka? Mereka adalah orang-orang yang beruntung. Golongan orang-orang yang alimun, mereka orang alim yang mempunyai kesanatan ilmu yang jalurnya benar. Karena ilmu agama ini ada jalurnya, ada sanatnya. Orang mempelajari ilmu agama hanya sekedar menghafal, hanya sekedar dikatakan otodidak, hanya sekedar dia baca-baca saja, maka seperti orang ingin membangun satu gedung hanya sekedar membaca teori tentang arsitektur, padahal dia tidak pernah sekolah, tidak pernah terdidik di dalam arsitektur. Orang yang berlaku sebagai dokter padahal dia tidak pernah mempunyai pengalaman ilmu di dalam kedokteran, tidak punya garis mengambil ilmu daripada ilmu kedokteran, hanya sekedar baca, hanya sekedar buka internet, kemudian dia menjadi seorang dokter. Apakah pantas? Dan bahaya kedokteran hanya sampai di dalam fisik, setelah itu selesai. Tapi bahaya kesesatan di dalam agama bukan sekedar di dunia, di akhirat akan diminta pertanggungjawaban. Maka dari itu, kalau kita lihat garis ulama-ulama kita dulu, kita tahu di sini ada guru Ismail, ada juga guru-guru lainnya kayak Ahmad Junaidi dan lain-lainnya. Banyak para ulama-ulama yang jelas kita lihat garis ilmu mereka. Mereka belajar, itu yang namanya belajar ada silsilahnya. Beliau guru kita mengambil dari gurunya, gurunya dari gurunya, gurunya dari gurunya, sampai kepada Imam Syafi'i misalnya, sampai kepada Imam Bukhari, sampai kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini sanad-sanad jelas, garisnya jelas. Makanya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam mengingatkan, inna hadzal din amanah. Fanduru amman ta'khudhu dinakum. Ini agama, ini amanat. Maka perhatikan dari mana engkau mengambil amanat ini. Atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun ucapan undur man qal wala undur ma qal wala tandur man qal, lihat ucapannya, jangan lihat siapa yang berkata. Ini benar pada posisi tertentu. Apabila orang, katakanlah misalnya pemabuk, memerintahkan untuk sholat, ucapannya benar memerintahkan untuk sholat, maka kita diajarkan jangan lihat yang ngucapin, tapi lihat ucapannya benar atau tidak. Benar, pakai. Tapi kalau bicara tentang ilmu, mengeluarkan fatwa, mengeluarkan ilmu, ini ada tuntunannya. Dari dulu kita sudah lihat ulama-ulama kita dulu bagaimana jalur mereka di dalam menuntut ilmu, dalam mengemban ilmu bagaimana. Ini kita lihat dan kita sudah tahu dan kita saksikan. Maka dari itu perlu kita pahami tentang bagaimana cara mengambil ilmu. Dan tidak kurang-kurangnya di Jakarta ini ulama-ulama yang banyak dan banyak menurunkan murid-murid, yang murid-murid mereka pun terus mengemban amanat, menjalankan apa yang dijalankan oleh guru-gurunya.
Maka dari itu hadirin rahimakumullah, kalau kita mau selamat dari fitnah-fitnah itu, belajar. Duduk kepada guru yang memang gurunya itu jelas. Di dalam arti kata guru ini berguru kepada fulan, kepada fulan, kepada fulan, dan ini jelas. Kitab-kitab rujukannya pun jelas. Mohon maaf, bukan menurut saya, menurut saya. Kalau menurut saya, akhirnya nanti orang-orang yang hanya kursus ceramah cuman dibekali 1-2 hadis, dengan mudah mereka berfatwa menurut saya, menurut saya. Makanya dikatakan al-faqih man yuhsinun naql. Orang yang ahli di dalam fikih, orang yang alim itu adalah orang yang baik di dalam menukil pendapat. Maka itu hadirin rahimakumullah, kita berharap kepada Allah, Allah berikan kita keselamatan. Illa man ahyahullah bil ilm, kecuali orang yang Allah hidupkan dengan ilmu. Maka dari itu penuhi majlis-majlis taklim. Ramaikan majlis-majlis taklim yang kitab-kitab yang dibacanya, kitab yang jelas, kitab ulama-ulama kita, kitab Syekh An-Nawawi Al-Bantani misalnya, atau Syekh As-Samad Al-Falembani, atau kitab lain-lainnya daripada ulama yang masyhur, yang terkenal di dunia, yang memang sudah diakui tentang keilmuannya dan sanadnya pun jelas. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala bimbing kita. Allah Subhanahu wa taala senantiasa membukakan kita di dalam garis-garis yang benar, garis-garis yang baik di dalam menuntut ilmu, sehingga kita tidak terkena dengan fitnah-fitnah akhir zaman yang dahsyat yang bisa mengelabui seseorang. Dan Allah Subhanahu wa taala bukakan hati kita, dan Allah Subhanahu wa taala pelihara kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan kita semua satu hati di dalam mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Allah wallah subhanahu wa ta'ala yaqul wa bi qawli yahtadil muhtadun. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minna tilawatahu innahu samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa li jami'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد طيب القلوب ودوائه صلاة تغفر بها الذنوب وتصلح بها القلوب وتنطلق بها العصوب وتلين بها السعوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعلموا أن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة المسبحة بقدسه فقال تعالى ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أصحاب رسول الله خصوصا الخلفاء الراشدين سيدنا أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وستة الباقين ورضي الله عنهم أجمعين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات يا رب العالمين. اللهم عافنا واحفظنا وانصرنا وفرج عنا والمسلمين. اللهم أصلحنا وأصلح من في صلاحه صلاح الإسلام والمسلمين ولا تهلكنا وأهلك من في هلاكه صلاح الإسلام والمسلمين. اللهم ادفع وارفع عنا وعن المسلمين الأداء والبلاء والغلاء والزنا والزلازل والفتن والمحن ما ظهر منها من بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين وأهلك أعداءك يهود وأعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.